Dardali Monsing Timung arong along longvur mate longho aphelong ke-e kesom ahormu kapanahokpi mate chopithai. Ili monit atum kaphere nang ason do-o, teke ingnar pherui sangman aphan det le kaphere nangji lapuson kali, ilitum social media along ta thekpon longlo. Kedamtang Bihar arongsopi along ta phelong soksang thengthe chopithai asonthotsi ilitum alongri along ta nangle tanglo. Non hetjong keklangpon lakha 19 Dhansiri constituency keparlopon Dardali Monsing Timung arong along amekar Hemari Timung alangli hem abiri along kenong karche ke-e kesom sok thengthe kove pithi lahaihui ke-e kesom ason amung longvur mate longho aphelong chopithai pusi nelitum Public TV Karbi Anglong a channel asai hem along birta nangpale. News report, Public TV Karbi Anglong.